meer je takverkiezing. Eenmaal die takverkiezing. Politiek, je nooit nog kiezen je politieke kleur. Nee, waarom moet ik dat doen? Zij de doen. Zo'n pokoman, nee, sorry, sana de man politieke kleur. Nou, zij de doen. Want ik kelko vasanga mi bij na wan beri. Papa, mi no wani, mi denk zij sanga man. Dus omdat u bij de in wan beri, mi drie walos maar mi de meisje horis riviera, want man dis no sap zij zoekanga mi. En na de mi pa mi ten mi ne stop play poku. Mi ne stop sing poku, ano play poku, mi ne stop sing poku. Me sing poku telek de memre tak mina a meisje fu bugi erni seido. Want die mi pa be da libi, sang de wadera man de gama wan sani of sang. Mi apo award fu mi pana mi osoma ano fu paramaribo. Mi no shaman kisa dati. Ama be da libi schreef ook toen niet, maar heer die ala sei trama draya poku van ma etepette. Trama ik gebruik poku etepette in walosani. Ano etepette wan bepaalde man mi teki en kaba faudo do ina mi pa poku walo poku. Sa me yere de mai draai de mai tek. OLU de wan shimi fan. Matendo sabita ka Barki Procent SU.